di hamba tapi menempati kedudukan malaikat. Gawiannya apa? Lawan orang kada bisa tapalampang, selalu lemah lembut. Ketujuh, mahimungi hati orang lain. Nah itu tuh sifat malaikat ngarannya. As-saniyatu nang kedua, ayyanzila fi haqqihim manzilatal bahaimi wal jamadat. Ada hamba nang menduduki posisi binatang dan benda-benda padat. Si hamba ini kayak posisi binatang ternak ataupun kayak posisi benda-benda padat. Artinya kada hidup. Fala yanaluhum khairuhu, maka tidak didapat kebaikan mereka ini. Walakin yakuffu anhum syarrahu, akan tetapi kejahatannya kada pernah dirasakan orang. Memang orang lain kada suah dapat kebaikan dari inya, tapi orang lain pun kada suah dijahati oleh inya. Ini ngarannya manusia duduk di posisi binatang jinak atau benda mati. Nang kayak tihang nih nah, bisa lah menyakiti orangnya. Bisa, paling nama jalan. Kada boleh lihat tahangkop. Zaman Nabi ada sahabat berjalan pian tahangkop tunggul, tahangkop pohon. Sahabat Nabi ini berjalan tahangkop bincul parak mata sini nah, tahangkop. Sakalinya napa aja pasalah. Sakalinya sebelum inya berjalan itu inya mencangangi bibinian. Nah lalu Tuhan sayang lawan inya, dosa melihat bibinian tadi dihapuskan Tuhan lawan inya tahangkup tunggul. Jadi mau pian berjalan tahangkup tihang. Nah diingat-ingat aja dosaku apa gitu. Kalau imbah mencangangi bibinian lo tahangkup pengen wajar jadi apa tuh Tuhan sayang ngarannya seorang. Nang kayak binatang jinak bisa lama menciderai orang, kada bisa. Kebaikannya kada didapatkan orang, tapi kejahatannya kada suah dirasakan orang. Nah ini posisinya nang kayak binatang atau nang kayak benda padat, benda mati. As-salisatu yang ketiga, ayyanzila fi haqqihim manzilatal aqaribi wal hayati was-siba'i ad-dariyat la yurja khairuhu wa la yuttaqa syarruhu. Naudzubillahi min dzalik. Ada hamba yang menempati kedudukan kalajengking di hadapan manusia, inya kayak kalajengking atau kayak hayat itu tadung, ular snack. Wasiba ad-dariyat atau binatang buas yang memudaratkan. Ada manusia yang menempati kalajengking, ular berbisa dan binatang-binatang buas. Kedudukannya tuh mirip kayak binatang buas. Siapa manusia yang kayak ini? La yurja khairuhu, kebaikannya kada suah diharapkan orang. Wa yuttaqa syarruhu, dan kejahatannya pun selalu ditakutani orang. Tuh penjahat orang. Bilangin tuh ada hati-hati hayam ada hilangan. Bilangin tuh ada hati-hati rumah ada dinaikinya. Bilangin tuh ada hati-hati anak pian bisa diculiknya. Ini ngarannya orang nang menempati kedudukan binatang buas. Aur mencelakai orang aja. Kala jengking tuh orang tuh dicelakainya. Bila mau diparaki, nah nyet jam hantam lawan nang tunggul nang diburitnya gitu. Bawisa gitu. Tadong kayak itu juga. Tadong tuh bila maunya dipaparaki udah menghantam aja tuh. Nah mana nambah wisa menyambur aja. Nah sudahnya malarak nang ini bian yang wani-wani nambah parak lagi. Kecuali bisa menjinakkan binatang. Lana a'maluna walakum a'malukum la hujjata bainana wa bainahum Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir. Itu bacakan ayat itu aja insyaallah nya jinak. Bagus buka juga bang. Atau pian bacakan nang di burdah toh. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Pian baca ngento di hadapan binatang buas, insyaallah binatang buas kada mahantam lan pian. Itu tuh bacaannya tuh. Sekalipun berdiam di sarang singa berdiam, tapi Rasulullah nan di bawah singa kada wani mahantam.
Dua nih mahantam. Apalagi anak cucu Nabi, habaib, darah daging Nabi Muhammad, jelas binatang buas kadua nih mahantam. Dulu ada kisah syarifah asli lawan syarifah palsu. Dulu ada kisahnya. Jadi nang mengaku-ngaku jadi syarifah asli ini memfitnah kepada syarifah nang bujur-bujur asli itu syarifah palsu. Si palsu memfitnah nang asli. Nang asli itu jar palsu, nang palsu ini nang asli. Jadi ada nang betakon lawan ulama pada zamannya. Ujar ulama, ngaran darah daging Nabi Muhammad itu bila di hadapan binatang buas nang kalaparan inya kedua nih menghantam. Karena darah daging Nabi Muhammad mengalir di awaknya. Ya sudah, kalau kita hendak membuktikan syarifah ini bujur apa kada, masukkan ke penjara, buati singa nang kalaparan. Singa kalaparan tuh pian bentesnya taruh senapanya ada begaduhnya. Akhirnya dibuat nang pertama, dibuatlah nang dipadahkan palsu. Nang karena fitnah tadi dibuat, dibuat. Bebaya dibuat singa mencium-cium gitu. Cium-ciumnya kada jadi. Kulileng parakinya kada hendak memakan, padahal singa itu kelaparan. Kada hendak memakan, kalau warakan orang berarti jurang syarifahnya asli. Tangkap orang nang mengaku-ngaku tadi, buat orang dalam penjara, hanya ramba buat hantamnya udah. Singa pun bisa merasakan bagaimana darah daging Nabi Muhammad. Singa kawa merasakan betapa hebatnya anak cucu Nabi Muhammad. Singa kada bakal kawainya merasakan. Kita manusia lah kada pinandulan Habib, kada baadab lan syarifah. Nah, alahan pada singa ngarannya. Makanya ada orang yang sangat cinta kepada cucu Nabi Muhammad, anak cucu Nabi Muhammad. Sidin ulama biasa, tuan guru biasa, bukan darah daging Nabi Muhammad, tapi diberikan Tuhan karamat nang luar biasa ganal. Siapa Sidin? Syekh Abdullah Basaudan. Syekh Abdullah Basaudan ini orang biasa, tuan guru biasa, tapi punya mahabbah nang kuat lawan para habaib. Akhirnya Allah Ta'ala beri karamat, hidung Sidin bisa mencium siapa haja nang jadi habib atau kada. Dari jauh Habib berjalan, sudah tahu Sidin pada Habib. Itu Habib di Sidin, itu syarifah. Tahu di Sidin, kenapa? Bau harum Nabi Muhammad ada di hidung Sidin. Bila orang biasa baparak, kan ada baunya. Tapi bila Habib baparak, pian ini pasti Habib. Dari marga mana ya Sidin? Di mana pian tahu ulun Habib? Bau Nabi Muhammad ada di awak ikam. Wah, kayak itu Sidin. Makanya Syekh Abdullah Basaudan itu hadrahnya terkenal di penjuru dunia, diamalkan setiap hari Selasa. Ngarannya hadrah Basaudan. Nah, biasa tuh di Martapura ada nang bacaan itu rajin, di Banjarbaru bisa ada buahnya Mbak Aman Habib Jindan tuh setiap hari Selasa jadi baca hadrah Basaudan. Itu hadrahnya ulama di sana yang sangat cinta kepada anak cucu Nabi Muhammad. Derajatnya diangkat oleh Allah berkat Sidin cinta lawan anak cucu Nabi Muhammad. Fa illam taqdir, jikalau engkau kada kawa ala antal tahiqa bi ufuqil malaikati, amun ikam jasidin kada kawa menduduki kedudukan malaikat, fahdar antanzila an darajatil bahaimi wal jamadat, maka takutanilah jangan sampai ikam jasidin tabuat dalam derajat binatang-binatang, ila maratibil aqaribi wal hayat was siba' ad-dariyat, apalagi sampai kepada martabat kalajengking, tadung, binatang buas na memudaratkan. Mun kawaja sidin kita di hadapan manusia, kita di hadapan sesama manusia, posisi kita nang kaya malaikat. Mun kawa kayak itu gawian kita nih mahimungi orang, baik lawan orang, kayak itu aja sudah. Belajar gawian tuh mahimungi orang, namana nang sugi himungi orang pakai duit pian. Nah, bila sudah anonya pina melihat je masjid tuh pina kosong masjid, dah pian pengumuman subuh ini kita berbagi duit.
Apa subuh ada tapi berurang masjid. Nah, sudah pengumuman subuh ini kita bagi duit. Nah, saban subuh Jumat bagi duit. Sab pertama 100.000, sab kedua 75, sab ketiga 50, sab keempat salawe. Paling paampihan 5.000. Tiba selamat datang. Nah, itu insyaallah hibak masjid kan. Dia menghimungi umat Rasulullah. Menghimungi. Subuh Jumat barang kayak itu dulu kan. Rame berbagi-bagi nang kayak itu. Ayatnya panjang. Alif lam mim as-sajdah hal ata 'alal insan. Kan kayak itu panjangnya imam banyak beri. Imam yo halulong. Mun disamakan jamaah ya pai. Imam paling kada 1,5 juta. Kan kayak itu. Sab pertama 100, imam 1,5 juta paling kada dah. Itu orang mumpagun duit kada kawadahan juga Pak. Baik dibagi-bagi nah menghimungi umat Rasulullah. Karena bila ada majelis nah diam di luar situ bila orang bubar. Nah, seikong seorang diunjuki duit. Kada tahu pokoknya unjuki terus. Nah, bagus benar itu menghimungi lawan duit ngarannya. Ada juga nama menghimungi itu bisa menghibur hati orang lain. Ada juga bisa sidin menghibur orang nang galau ampe galau, bagian dari menghimungi juga. Tergantung posisi kita nang kayak apa kayak itu nah, bisa seorang aja menghimungi orang. Fa in radita, jikalau engkau ridho li nafsika bagi diri engkau an-nuzula bahwa menempati min a'la illiyin daripada setinggi-tinggi kedudukan, fala tardalaha bil hawi, maka engkau jangan sampai ridho dengan nang tak bawah, ila asfala safilin, apalagi sampai nang ka bawah paling bawah. Mun ikam jasidin hendak jadi orang mulia, jadi orang tinggi, jangan lagi ikam milih nang tak bawah. Pilih posisikan diri kita tuh di tempat yang paling tinggi, ya pilih nang kayak malaikat tadi. Jangan sampai jadi binatang biasa atau jadi benda mati, apalagi sawat jadi binatang buas. Naudzubillahi min dzalik. Pokoknya pilihan kita jadi malaikat aja. Posisinya toh jadi malaikat. Fala'allaka tanju, maka mudah-mudahan engkau selamat jasidin. Kafafan, selamat, bujur-bujur selamat, ini apa namanya, cukup bagi engkau. La laka wala alaika, sekira-kira engkau bujur-bujur cukup, bujur-bujur selamat, kada celaka. Nah, sekira-kira gawian kita tuh jadi apa namanya, pembawa berkah bagi diri kita, bukan menjadi hujah kesan diri kita. Gawian-gawian yang kita gawi ini menjadi keberkahan kesan kita. Nah, makanya posisikan diri kita nah kayak malaikat, bisa menghimungi orang, bisa maulah orang lain kada sakit hati. Nah, kayak itu lah belajar menghimungi orang. Nah, termasuk tuan guru tuh bila menghimungi orang, nah pina sudah asal awas basila, pina sudah banyak ma'alih, artinya sedang sudah ampeh itu. Nah, itu bagian daripada menghimungi anak murid ngarannya. Nah, sudah pina nang gelisah ada berapa kali ma'alisila sudah kan, artinya sadang sudah ampihan kayak itu. Intaha, selesai jasidin. Min kitabil Lujainud Dani, ini kata-kata Imam Ghazali diambil dari kitab Lujainud Dani fi dzikri manaqibil Ghazali, pada menyebutkan manaqib Imam Ghazali. Tuwfiyal Ghazaliyu yaumal isnain, Imam Ghazali diwafatkan pada hari Senin, Ar-Rabi'a Asyara min Jumadil Akhirah, 14 Jumadil Akhir. Itu haul Imam Ghazali, 14 Jumadil Akhir. Sanata khamsin wa khamsimi'atin, tahun 505 minal hijratin nabawiyah, daripada hijrah Nabi. 505 nang merek apa tuh, lipis kah? 505 itu tahun wafat Imam Ghazali. Nah, sehingga Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad nang kalima. Ada yang mengatakan Imam Ghazali menjabat wali kutub hanya 3 hari. Hanya 3 hari. Senin sidin meninggal, Jumat dilantik jadi wali kutub. Jumat diangkat jadi wali kutub, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin wafat. Ada tahan menyandang jadi wali kutub. Karena Imam Ghazali itu orang biasa. Mau orang biasa jadi wali kutub? Mau? Ini contohnya Imam Ghazali. Tapi kada lawas.
Nah, nang paling lawas jadi wali kutub di dunia ini siapa? Dicatat dalam sejarah Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Rotib Haddad. Mulai umur 20 kalau kada khilaf mulai umur 20, kalau kada khilaf 60 tahun Imam Haddad menjabat jadi wali kutub. 60 tahun menyandang saduniaan ini 60 tahun. Sanggup? Kenapa? Sidin darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya yang paling banyak, kebanyakan yang dilantik jadi wali kutub itu bubuhan Habib. Syarifah kadada. Syarifah itu anak cucu Nabi, cuma wali kutub tuh kada ada binian. Persyaratan orang jadi wali kutub harus laki-laki. Binian dada. Andaikan jar Imam Abdurrahman Segaf ada bibinian jadi wali kutub, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub. Tapi karena kadada, nah jadi binian dadana jadi wali kutub lah. Cuma wali-wali lain ada aja binian toh. Kayak di Hadramaut itu kan ada wali bibinian namanya Sultanah Az-Zabidi. Sultanah Az-Zabidi ini hari-hari salawat aja amalan sidin. Betamuan wan Nabi terus. Di Mesir ada Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Nah, cucu Nabi juga. Rabi'atul Adawiyah kan banyak aja binian dah. Kita di Banjar nih bisi aja wali binian. Nah, kayak Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Yalah. Nah, Hubabah Mastura Al-Habsyi itu digelar Rabi'atul Adawiyah pada zamannya. Bagus benar sidin lawan laki kan. Itu kenapa binian tuh maka jarang jadi wali, rancak tapalampang lawan laki. Itu maulah nang kada mau jadi wali itu. Coba aja jaka sami'na wa ata'na wan laki. Lusah protes wan laki itu mau jadi wali bian. Tapi binian ini raja protes, Bang. Lain binian ngarannya bila kadang protes. Hobi binian tuh protes, wan laki ini protes jagoan. Makanya uyuh bukan pian tuh jadi wali jelah. Uyuh hendak jadi wali. Uyuh benar bukan pian hendak jadi wali. Napa lawan laki bilang liwar, tapalampang terus tapahwal terus wan laki. Nah, sabar ya lah jadi lelaki nih. Di antara ciri laki-laki yang baik yaitu diberi Tuhan istri yang cerewet. Bujuran. Etakone anu bubuhan habaib toh, bukan tonton guru. Di antara ciri laki-laki yang baik diberi Tuhan bini nang cerewet. Kayak itu. Jadi bila kita diberi Tuhan bini cerewet itu pertanda kita nih orang baik. Pertanda kita nih orang baik. Jadi disyukuri bila bisi bini cerewet. Tapi cerewetnya ada batas. Kalau kelewatan batas, kita boleh mengajukan kasasi. Boleh kasasi aja. Oh, kelewatan batas berarti diberikan hak kita memilih. Karena di dunia ini berhak kita memilih. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Amun nang kiraan sakit hati terus artinya toh entah lalu cari wit juga sabar tak lalu cari wit juga tapi ada batasnya mungkin lah. Lalakian tuh bisa buai kehabisan batas inya kada kau menyandang lagi bisa mau kada kau menyandang lagi ya sudahlah, jalan yang terakhir adalah melupakan untuk semuanya. Itu jalan yang terakhir sudah melupakan untuk semuanya. Kada kawa itu takdir sudah aja orang tuha bahari bila ada jodoh kawin habis jodoh sarak. Itu orang tuha bahari nyambat. Nah, itu ajal yang ngarannya sudah nangka itu. Kada kawa cuman selama masih kawa dipertahankan, pertahankan. Tapi mun kada kawa silahkan menempuh jalan yang halal tapi Allah taala kada tapi ketuju. Abghadul halal indallah at-talaq. Sesuatu nang halal tapi dibenci oleh Allah perceraian. Perceraian itu dibenci oleh Allah. Tapi mun kada kawa kada ya sudah. Kada kawa kada Bang. Dinto misalnya minta maaf misalnya lalaki nyambung pulang ada jadi ampeh ngarannya kene. Tersambung pulang napa? Lalaki ini misalnya bisi bini kada bisa sembahyang. Dipadahi amo disariki menjawab habis saya dah suruh mamanya abahnya mamadahi tetap kada masih
ditahan nafkah sementara sekira-kira jarak tatap jua, dipukul ambilakan paikat kada jua panggancang benar tatap kada jarak, malah seumuran bisi bini kada bisa sembahyang. Ulun batakon lawan lalakian, hakonkah pian manggaduh bini nang kada bisa sembahyang? Ayo, sedangkan sembahyang masuk rukun Islam, tapi bini kada bisa sembahyang, kayak apa ngene? Nah, mun dintu caranya di bapak sarah pian lain urusan ulun. Pian mempertahankan ada akibatnya, pian menceraikan pun ada akibatnya. Apa akibatnya mun diceraikan? Nah, berganti bini. Itu kan akibatnya, karena bini juga nak ada pasian wan Tuhan kayak Pak. Sedangkan rumah tangga itu dibikin supaya tercipta suasana sakinah, mawaddah, warahmah, sesuai muasyarah bil ma'ruf, dipergauli menurut ajaran agama, dipadahi, dinasehati menurut ajaran agama. Tapi kenyataannya bini seorang kada bersembahyangan. Nah kayak apa, naudzubillahi min dzalik. Atau ada bini wani banget lan kuitan, wan mintuha wani. Nah ini bisa-bisa pian matur wani lawan mintuha ada kisah. Pokoknya bila mintuha salah jawabinya dasar umat nih bungol banget jar. Misal kayak itu. Atau laki-laki ditahannya sekira-kira kada kawa babakti lawan kuitannya. Laki hendak beri mamanya duit amuk, bini ini amuk, seakan-akan harta tuh ampuninya, padahal nang cari laki tapi nama nahan bini nang diberinya kuitannya. Kenapa maka bini menahan? Berarti bini ini melarang lakinya hendak masuk surga. Sedangkan pintu surga lalakian itu bibinian perlu pian pahami barataan, pintu surga lalakian itu mama abahnya. Mulai inya lagi halus sampai inya mati ampun uma abahnya, itu lalakian. Beda lah buhan pian, amun buhan pian tuh mulai lagi halus sampai ada orang yang menikahi, itu ampun mama abah. Bila sudah ada orang menikahi ampun laki. Pintu surga pian ada di laki, kayak itu babnya. Jadi mun pian hendak nyaman masuk surga berdua, pian bebakti lawan laki, laki bebakti lawan kuitannya, kayak itu titiannya. Nah ini laki disarike bilang beri kuitannya duit, nah kayak apa nama masuk surga? Aku aja kuitan lakiannya jaka aku gagah kadija aku minta duit wan kau. Aku jasidin awak lama, awak tuha, maharap kau pang lagi beri sama kau juga bahari jasidin. Kau bahari nanai halawan aku, lagi kau kada bisa bicara. Wah ini kau bagaji pamalar lawan aku. Mana kau mandak harga dirimu? Jar kuitan bememai nah. Misalnya kayak itu. Nah anak ini paham-paham, mun kuitan kada begawi lagi, kewajiban anak mau ongkosi kuitan. Tiba-tiba bini namok. Ayo, mun bisi bini nang kayak itu nah di mapa padahi dahulu. Mun kada mampan jua habis dipukul dulu. Habis macam-macam ikhtiar sabarataan misalnya kada ada lagi nang kawanya di apa-apai, sudah jalan terakhir menempuh. Nah itu tadi lupakan segala-galanya. Nah artinya binian kada seikong di muka bumi nih. Nah